leishida, phākhui khami, kala hokhui khami zingkum 80 kashung haira. Hiwui nitrei hili ithumna mayonrumkhavai, seihā sāngarumkhavai, katonga rākatommiserlu da khangahot chitharan, mathān thathumwui eina rāzang kahaiya nathum saikorali Showuba Baptist Church wui mathun eina ringkaphāwui salam nathum saikorali midalei, nathum saikorali Varivarana somiranu. Arui ngayā matailāk eina ithumli michingkhavai sāmilu kala athumli ningshi haira kaji hila, latluida ina hānglaga, hemna tang, ningshilāk. Ngachinli rāzang kahai saikorali, kala mathang mathang sāda aja Tangkhul, sorry, Showuba Baptist Church wui 80 years thākashungwui nitrei hi mayonda rāzang kahai saikora, matailāk eina speakers, churches wui kathānna pastor, Women Society, kala yorla, kala ramwui khararnaobing, kala ngasotnaobing, kala shimkhur saikorali ringkaphā salam sāluishitdalei. Khiwuivang khala jiakha, Showubawui vangva ringphāmeithuida zimiksho sāi. Khiwuivang khala jiakha Varivarana somi kahai 80 years Varivarana nganāngarānmi kahai kala somi kahaiya ngaleina kaji ithum shitsangchaoda aja Jubilee hi mayonda khaleina, celebration sāda khaleina, Varivarawui leikashi, Varivarawui sokhami hi aja mayonda khaleina kaji hi Showuba ngalei vangva hāngmeithui kajiya, kala Varivarana leishimeithui kajiya zimiksho lāka, kala zingkum lāka kaji samkhuichaowa. Chila sāda ithumli shik hailapai kaikhava, ila pammamanla nervous ka, kashi kala lam theimanei kha, kachir mamanda lei, kathālala Varivarawui sokhami lungli ithum rāzang kahai saikora hi aja ngayā welcome service eina thuilaga program hi mathang mathang zattā mamanda, zattā phohaira, aruila leida khalei program hi mathang mathang zattā maman kahai sāsa. Ithumli pastor na introduction la sāmihaira, phālāk eina, kala hili pamda khalei ithum saikorali ajawui ngacheewui service hi khuitāmamanda ishiwui matuimi, ithumna theichingda khaleina, khanua yangkha banner kahak eina theida khalei Reverend Doctor Mathotmi Shah matuimira aja Executive Secretary TBC ana sāmiranu, Associate Pastor. Sorbung Baptist Church wui shitkasangabingwui shongza, thotchan, zingkum 80 kashungda mayonkhamiya kasā Akhava, ruikhamataiya ishāvā Varivara. Tekmatei maira. Thotmikhavai, ningkashi mikhavai, rāzangkahaiya rāzangkahaiya Nathumwui khokharum, Proho ithum alungwui sāran vāran latluida ithum zatmamān haira. Proho nawui Manglā Katharana rāngasokhami chiwui vang, ithumwui masot kachika, seihā kasā, kala nawui chānpao pheikhangarum saikora hi nawui ming tekmatei khavai ngasāranu. Rāzangda khalei manglā saikorali wuklung ning ngaphaoda, Varivara nali masot chikat khavai maram kachungkha kala messages kayākhala samkaphang ngasāranu. Kakup eina tangda Manglā Katharana ithumli rāngasomilu, Jishu Khristawui mingli ningkashi masotmida seihā kasāna. Amen. Pastor li ningshihaira. Ina akshida latluishitda ithumwui ngachai hili, ram ngateida iram maningsālala, ithumwui tuila makasāla zangsālapaiya, athumli welcome la sākhui sāda, ina teomeikha athumli welcome sāpheoki kaji hāngngaiya. At this moment, we'd like to welcome our non-Tangkhul or anyone from a part of this India or from the outside. We want to welcome you in this 88th year anniversary celebration. As we celebrate God's faithfulness, I hope and believe that everyone will have a blessed one. Chieina arui hi mathang mathang eina tamamanda ishiwui Bible pāmi hi Mrs. Premila Keishing, Women Chairperson, Chungkha Baptist Church na ana khuikahaiwui thili, achiwui paokaphā machuimina atam hi rākhuihaolu. Arui ngayā, tuimina pāngasak khangai ithum Bible tuipam hi pāyangngarumsa. Laa mashing 18wui 1, 24 and 29 hi yangngarumsa. Psalm number 118, 1, 24, 29 hi yangngarumsa. Khayuiwui ningkashiwui seihā. Proholi ningshilu kaja a phālāka, awui makhangachei leikashi katang mavaimana. 24. Prohona sāmikahai zimiksho chi achana, ithumna chili ringphāda mathānsa. 29. O Proholi ningkashi milu kaja a kaphā, ana kaphāna kaja awui makhangachei leikashi katang mavaimana. Hi Varena. Amen. Kumtharawui ringkaphā Kumthar 2025 wui salam kharāda lei. Kala aja Sorbung Baptist Church wui 80 kashung kahaiya, rarkahaiya mirin, Khristali yur kazat mirin kaphā phongkashoka nitrei hili, ithum khalattala machuklaga, Sorbung Baptist Church hi zingkum 80 rāhaira, mirar kaphāhaira, mibingli kapo atam maningthura, khami atam, hāngkachithei atam, nali khalei chi mili share kasā atam ngasāhaira kaji mirarli phaningkhuilaga, Varivarali ningkashi khami atamna. Chiwui vang eina yarui katongali, i khalattawui, iwui shimkhur, ina ot sāngarumda khalei TBC staff saikora, mathālāk eina Tangkhul Baptist Church Association, TBC wui 45 khalangdawui ringkaphā salam chi Sorbung Baptist Church Oklahoma member katongali, kala aja 80 kakashunga nitrei hili Varivarana somi kahai shānkhui ngarumkhavai rākazanga member katongali ringkaphā salam chi khuikharāna. Ningshilāka, hithā atam khamathā Varivarana ithumli khamina. Zingkum katharli Prohona somi kahai shānkakhuiya atam, Varivarana ithumli lumashanmida apam ngatei ngatāda ithumli shichinmaimida khalei chi, ithum ngarumserlaga apam rāngarumlaga ali masotmi khavai atam samkaphang hi kachangkhat Varivarana khamina. Chiwui vang eina Varivarali ningkashila, masotla, khayāla katonga khamina. Church ningtonglāk eina ningshi, leikashi, khayākashi, azak state lei vang, vai ningshiya, Prohonala church li somichinglu. Jubilee khamayon hili, aja Sorbungwui shim hi katharna. Makupnāra mi khamathālāk eina sākhuilaga Jubilee Hall sāda shimda lei. Rarasangda khaleiya apam, Varivarana somida darkar kasā mathuisangda khaleiya atam apamna. I hi Sorbungli atam atamli tāhaoda hi samkaphang, rarkasang samkaphang azakna hi. Ili phālāka theilaga, Sorbungwui khararnaobing, zingkum 80 kākahaiya, zingkum 80 kala atung, 80 kākahaiya kayākha arui hi zangda leikhala? Chowa kashida, Sorbungwui khararnaobing 80 kākahai leiakha, 80 kākahai atung leiakha, kashida maningkaimana cho. Kayākha zangda leikhala chili? Akhamangla makānila. Makhayā leire, khalei leirao maningla. Makhayāna chang akha marāre. Mayā sāhaida, sikhaida arui makhayāna. Kha ringphānā kahai pava, awui mirinli hikathā nitrei kahak kasā kaphang hi ringphānā de. Sorbungli pharāsanglaga apam kateili vāpamlaga, aja Jubilee lungda khaleiya ani khararnao zatda lei. Akhama amara karar sānikhala. Chi phaninglaga i ringphānā jikho. 80 kashunghaira da church na rānda khalei program hili ningtonglāk eina khararnao, naoshinao makhailākla shim zanunglaga, hikathā ringkaphā apam atam hili khangarum samphangda ithum kachangkhat Varivarali ningshi. Sorbungli Varivarana somida ot mangā kachungkha khuingasakde. Sorbung hi ithum theida masāngaranga iva, zingkum 30 shukha Sorbungwui maramli kashā, na? Sorbung khikhala da kathei kashā hi zingkum 30 shukha mang khuiva. Chi mangāli ichāng ding, kha 30 shukhawui atam rāhaira ina Sorbung theikaphok hi. Sorbungnao theikaphok hi, mayur rākaphok hi. Sorbungli Varivarana somida sāpai khavai Varivarana semkhami, Varivarawui rao kachungkha shokngasaka. Varivarana sāpaimida otpam ot mangāli kachungkha maningsaka. Hi Sorbungna kayākha sakta sākhuilam ding. Kha Varivarana somida apam hi thekhamatei pongshok apam sākho. Ana sāpaimida ngalei hili pharāsang kahaiya Prohowui naongarā kachungkha aman kasaka naongarā ngasāngasakko. Saikora phaningvālaga Varivarali ningkashi masotmi. Aja hi khiwuivang eina Sorbungli rida thān kasā yaokahoma, athang ojāna akhama singhaoki jira sāki. Ex-pastor, former pastor, zang, rida pastor sākasābing tarā zangda lei. Rida thān kasābing, eina ngasoda aja thānda khaleiya Reverend Leishisan, ana thānlaga deacon bing, kala nitrei hi committee bing, ningtonglāk eina sāda khalei. Varena thānkasā Prohowui raobingli zang. Kala aja athang ayarli flag hānglaga, kala hall hi kasho, pioneers wui naongarābing ningtonglāk eina Proholi yangkālaga masotmi khavai ngarānpingkahai hili ithumli sharuk khuikhavai atam khami theilaga ringphānai. Varewui rao kasāda machuk khami vang ningshiko kajipa hi ila ida hāngshokngai. Leikashibing, khiwuivang Jubilee khamayon khala? Jubilee khamayon maram kachungkha ngachaili khare sāda, Jubilee khamayon hi hiva, anniversary khamayon, birthday khamayon chi hiva khangatei maningmana. Ili rāhokhuiya, nali rāhokhuiya Varivara chili ningkashi khami atam. Nali rāhokhuiya, nali huikhamiya, ili huikhamiya, ili hokhuiya Varivara chili ningkashi masot khami atamna. A khipākhala da latluida phaningkhaung atamna. Kakhaneli, Varivarana sāhaira da, apamli kapangkhuira da leipinghai sālala, kachikathā mili masāpaila masingna marāpaimana. Chiwuivang eina, ana awui pāng sāda, phei sāda, khamor sāda, sāpaila chinpailaga, awui mayum eina ngaleili rāphākakhui, ngaleili vāsā khangasaka pioneers, former leaders, ithumna khayāshida ningkashi khami atamna. Thuikahai atamli thānrākahaibing, awui atam khami, awui mirin khami, ana chikat khami vang eina aja ithum hi mitrei khamayon zangpamna. Chiwuivang eina thuikahai atamli thānrākahaibingli ningkashi khami atam kho, masot khami atam kho. Kakachungli, Prohona ili rāhokhui hi khiwuivang rāhokhuikhala? Ot mangā khalei vang rāhokhuina. Ili aja sorbungna rāmilu da kaho hi pao pāngshokvai kahona. Kakhalat leilaga kahona. Maram leilaga kahona. Assignment milaga kahona. Hi rākhavai atam tarākha expense sāhaira. Chiwuivang eina, ina ramli rāda khalei hiva thāda kharā maningmana, ot akhavang ili kahona. Thākha eina, nali ili rākaho hi, Varivarana kachikathā ot mangā akhavang rākahona. Jubilee kaho atam. Varivara ili khi sāmi jikhala, ili khi sāmi jikhala da phaningkakhui atam. Latluida commitment, latluida Proholi hāngsanglaga, Khrista nani iniwui khangashik tharluishit kaji atamna. Chi Jubilee na. Chi anniversary sāsāsa. Leikashi Avā, nana mikahai khamathā zimiksho, sorbungwui vang ina rāhaira da shākhui khami atamna. Rākazang ithum katonga ringphāngarumda leiya. Katonga ringphāngarumda leiya. Pung hi nali khamina, nanaoli sāpaimilu. Nawui kathar khamashung chili matuika. Ningshibingli, nawui lukhamashan samphang khavai, Manglā Kathara pamrao khuimilu. Jishu Khristawui ming eina kho. Amen. Ajawui tuikui, achang, Chungthāwui Women Chairperson na tharlāk eina pāshokmihaira. I kachung chimang shurphai sāra. Ajawui tuikui hi, ili kapihai, "This is the day the Lord has made." Aja hi Prohona sākhami zimikshona, aja. Aja, this is the day. Aja kaho hi, zimiksho hi Prohona kasāna, sākhami kaji hi ringlaga, aja nitrei hi mayonda lei. Mayonki kaji. Chiwuivang eina, ajawui leida khalei Psalm 118, 118, chili khuisin sālaga, aja tuikui khuida khalei. Psalm 118 hi khikhala jiakha, athang pāshokhaira, khayuiwui ningkashi seihāna. Rāyui khangasak, maikā khangasak, khayuiwui ningkashi khami seihāna. Israelnaobingwui laa kasā apāna, laa khaleng apā hina, Prohona pangshap mida yuingasak kahai vang eina ningkashi khamiya seihāna. Ningkashi khami seihāna. Ali masot khami atam, ali phaningunglaga, Proho da ningkashi khami, ali hāngmasang atamna. Chi ajawui text. Theme hi chithāda khalei. Chiwuivang eina ili kapikahai theme hili, Prohona sāmikahai zimiksho chi ajana, aja kaho zimiksho hi, Prohona sāmi kho, kaji phaningunglaga ningshi khavai aja nitra ithum yangna. Leikashiya mi, arui ngayā Proho rāwui naobingli nganinglaga hāngda khalei tui hi, laa hi, ithumli tamkhuikhavai laa hi, arui tuikui hi, raiyui ngasak kahaiwui vang, chamlāk eina, makaphāli yuihaoda, makaphā chili pheinai sāhaoda, yui, kayui yangmi ngasā kahaiwui vang eina. Makaphā chili pheinai sāhaida, kayui yangmi ngasāda, mai ngahaiwui vang eina, Varivarali ningkashi khami atam. Tuikui hi khayangkhali ina machuk machuklaga, ina mamalai khavai, ringshit kahai tuipong apam kachungli ina hāngra. Number one, Proho hi khipākhala? Kapimena hānga, laa khaleng china hānga. First verse li, ningshilu. Proholi ningshilu kaji hi awui khavāna. Kaja a kaphā, a phālāka. Proho chi khipākhala, aja ina hāngngaira. Jubilee khanun khipākhala, Proho khipākhala da phaningung atamna. Khiwuivang eina Jubilee khanun khala, iraowui Proho, Varivara chi khipākhala da machukkhuida shitlaga, ali nganailuishi kaji, ningkashi khami atamna. Proho hi phālāka. Varivara, nana hokakhuiya Proho chi phālāka. Awui kaphā chi kayākha phākhala jiakha, awui makhangachei leikashi katang mavāna. Awui kaphā chi, awui quality chi, awui leikashi hi katang mavāmana. Nana rāhokakhuiya, Sorbungli rāhokakhuiya, Tangkhulli rāhokakhuiya Varivara chi phālāka. Awui leikashi hi katang mangavāmana. Awui leikashi katang mangavāmana kakhalatpava, ana rāhokakhui hiva, nana kaphāwui vang maningmana, nana sākathei vang maningmana, kha awui leikashi vangna. Ana nali rāhokakhui hi, ana nali leikashi vang. Nali ana kapangkakhui hi, nawui khamathā, ngalāva chi mathāya, thema, shānga, sātheiya, ningtaiya da quality akha leilaga, mayar china vākakhui. Mayar chili, ngalāva china ava thema, sātheiya, mayar shoshoka, kashānga shimkhurna, ali vākha ringphāra. Condition ngavālaga kapangkakhui thā maningmana. Ava leikashi vang, nali leikashi vang rāhokakhuina. Sorbungli hi theilaga eina tangda Varivarana sokhami chi nawui vang atam kachivali leida lei chi mamalai. Varivara, ana leishilāk kahai vang eina ila rāhokakhuina. Ina kaphā sākahai vang khikha maleimana. Ana thāda rāhokakhui. Chiwuivang eina aja hi Prohona sākhami zimikshona kajina. Prohona sāmikahai zimiksho chi, ana rāhokakhui zimiksho chi ajana. Khipāna? Prohona sākhami. Anniversary mayonda khalei hi, Jubilee mayonda khalei hi, nali Varivarana rāhokakhui zimiksho phaningungna, maningla. Atang flag hāngakali, ishāva, ishāva ngarāna Proholi yangdalaga mission kahaiwui naongarā kasāda awui shitkasang chi ila sokhami samkaphangna da flag hāngkāda leida. Ana rāhokakhui chi phaningkhuilaga, Varivarawui leikashi china rāhokakhui kho. Nana vākazang maningmana. Sorbungna Khristali vāphākakhui maningmana. Kha Sorbungli Khristana rāphākakhuina. Nali rāphākakhuina. Ana sākhamina kaji hi khi kahāngla jiakha, ana rāphākakhui. Ana phākharāna. Nana vāhokakhui maningmana. Ana leikashi. Ana kapangkhui. Zimiksho hi Varena sāmine. Aja thim. Zimiksho hi Varena sāmine. Chiwui vang eina, zimiksho hi Varena sākhamina, kakhalatva. A hi khamine. Ava leikashine, ava khamine, ava sākhamine. Nana maning. Langsokaishine. Iramna mahaokakhuine, iramna phākakhuine langsokaishine. Thangkhuina phākakhuine langsokaishine. Ana phākahai. Ana sā. Prohona sākhami zimiksho. Nali rāhokhui zimiksho ningungda leiva, ya Vare, nana ili hokhui chang. Nana ili phārai chang. Nana kachikathā Varewui, nawui pāng, nawui phei sāda, nawui khamor sāda, kachikathā mi chihorālaga, iramli pāng phāshok chang. Nana sākhamine, zimiksho hi, rāhokhui zimiksho hi, nanane, da ali credit mikhavaine. Khayākashi mikhavaine. Aja chimi chi khamine. This is the day the Lord has made. Prohona kasemne, Prohona kasāne kakhalatva. Ana nali thāda khami kho. Nawui part masang. Kha ringphākhalak kahai va, ana khami chi nana accept sāi, nana mayai, nana khui, chi nawui sokhami. Leikashibing, arui ngayā Varivarana Solomon rāhokhui khamathāya. Varivarana Prohona nali rāhokhui khamathāya chi. Hey, ana hokhui kho, ana sākhami kho, ni matanghaina de. Ishi verse katonga mapihaina hili tanghaina de. This is the day the Lord has made. Prohona sākhamine, ana khamine, ana rāhokhuine, ana semkhamine, nali Prohona semkhamine. Next, chiwui vang eina ithum chili mathānsa. Sokhomnaobing, Tangkhulnaobing, rākazangabing, rāhokhuihaire, ana mihaire, chili matanghaire, chiwui vang eina chili mathānsa. Iwui responsibility khilo? Ana rāhokhuiwui vang eina, hokhuikahai vang eina, oh, hokhuihaire, da chili matanghaimade. Hokhuihaokida, ana mihaokida, nali huimihaokida, ara ithum, let us rejoice and be glad in it. Let us rejoice and be glad in it. Hokhuikahai vang eina ara mathānsa. Kasā yamlungmamira kho. Khamathān kaji hili na sukmei khai. Katharan mathān khala. Khamathān ringkaphā kaji tharanli, katharan ringphā katharan mathān khala na. Iwui mirinli, nawui mirinli, katharan mathān khala da khangatharanli, khamathān kaji hiva, nana ningkashi ningchuk, ningkashiwui ningpam kharā tharan mangna mathān kho. Na maningshiakha mamathān kho. Katharan mathānni, nana ningkashi wuklung rākazang tharanli, ya, ana chi sāmide, ya, ningshinai. Rānna mano kho. Sāmi vāmi kahai phaningkhuilaga, ringkaphā ningkashi phongkashok tharanli, na mathānnaowe. Katharan chapto. Ya, ava chithā kho. Ava chithāye, ava chithāye complain. Awui makaphā, awui makhami, masākhami, ana nali ringshi kazat hai phaningkhuilaga, chapte. Na maringphāmane. Ana sākapi mashankakhui tharanli, ana sākapi mashankakhui tharanli, kala ana masākhami shankapam tharanli, na wukhananga. Naongarāli hāngchinga. Youth camp li, kala children camp li hāngchinga. Na ava avāli, na ningshida okthuingai jiakha, ishāvāna ili khi lomido, ishāvāna ili khi lomido, ishāvāna ili khi mido da phaninglu. Count them. Ishāvāna ili chi lomi, chi lomi, chi sāmi, sāmi phaning khaleihaoda, automatically, na hithāda, they will smile. Nali mina ningshilu, ningshilu da hāngda khalei chiwui vang ko. First verse li, Proholi ningshilu da hāngda ithum laa hi. Praise the Lord. Give thanks to the Lord da hāngda. Proholi ningshilu da hāngda. Ningkashi khami tharanli, khamathān nganā kaji. Ningkashi mamiranla khamathān makho. Nali sāmikahai ya, phalāng eina, atam ithum answer pāda. Rāmamra, ya alungli phazāhaowa. Nathumna iwui shakzak teongte da aruihon. Phalāng eina, Pastor Prohona thānna han thānna hāngmi. Ningshi jiko, khiwuivang, phalāng shakhaola. Kha hanji ina complain sālaga i maringphāmara. Hanji complain sālaga i maringphāmara. Asāda hanji mungdam. Chingjaoda i maringphāmada. Leikashibing, khamathān kaho hiva ningkashi tharanli kharāna. Aruina ya, ya damsangda makhumra. Ina hi shimli khunglaga nali ungchoksa. Aruina ya, 80th anniversary, 80 kakashung atam tharanli, zingkum 80 Proholi mayur rākahaiya nitrei khamayon atam tharanli, ina hi khuiphungkhala shimli ungzatngai ba. Number one, Proho khipākhana, a kaphāna, awui leikashi mangachei. Awui leikashi awui kaphā chi nali mihaira, nali sāmihaira, nali hohaira, nali huimihaira, nali somihaira. A kaphāna, ana sāmihaira. Chi phaningkhuilaga ali ningshina. Ningkashi mikhareoda na mathānra. Verse 29. O Proholi ningkashimilu. Kaja a kaphā, awui makhangachei leikashi katang mavaimana. Leikashi sorbungnaobing, ina atam teopanai. Sorbungli rāsāmihai phaninglu, apam hi khi apamna, kameowui apamna chi. Apam hi khamarar apamna chi. Ina hāngda nguihaipa shina dana chi kha ina hānghaowa. Pastor akha leisai chi, aming mapanmara. Yaronna pastor leisai chi. Naramwui thingkha happa tui chi. Nimla. Khamarar apam sāmathāi chi. Chili nganurlaga i sāsonghaowa chi chili. I shaiwo. Khararchan chi naramwui khararchan. Khararchan chi naramwui khararchan. Khamarar apamna. Makaphāna khamong apamna. Sorbung, atam akhali makaphāna kharei apamna. Kha, apam hili, Varena nali phongshok khavai, nali hokhuilaga, awui nao, awui mi sāngasaka. Awui kahor sāngasaka. O, ya apam kachiwui, apam kachungkhali, kahornao sālaga, awui rao sālaga, apam kachungkhali. Hallelujah. Khayui sāngasaka. Kameowui ram. Tangkhamangna khamong ram. Kahornao sāngasaka. Khayui sāngasaka. Maningshimara. Maningshimimala. Masot maningmimala. Chiwuivang eina aja ili bing haiki. Chi, Prohona kasāna. Zimiksho every day mida khalei zimiksho kachi hi Varivarana khami awui gift. Chi context na. Kha, chi kangmalaga, Jubilee wui context na matuida khalei pava. Nali mida khalei zimiksho, rāpākhui zimiksho hi, Varivarana rāpākhuila awui mi sākhangatha zimiksho ho. Awui kahor ram sākhangatha zimiksho ho. Awui kahor horshok khavaiwui apam kasem zimiksho ho. Chiva ithum mathānsa. Ningshisa. Alim sotsa. Na mirinli phaningkhuilaga, Varivara chili yangkālaga, ya Varivara, iramlila nana rāhaokahai chang. Iramli nana somi chang. Varivara ningshikho da, ningshimi khaoda, na thāda mathānhaora. Wuklung khamathāna wuklungli phuihaora. Hi shimli kungsangngai. Arui ngahānkaphok hi theme li khangatei mavāda chihai khangai. Prohona somiranu, Varivara khipākhala chi mamalaila, ana sāmihai mamalaila, phaningkhuili ningkashi milaga, mathāthup okthuida, Prohona rāhao chang, ana rāhao chang, nana Varivarali yangkālaga masot khami mi akha sāda, mathāthup eina ngaraikakhuiya mi akha sāda, ali samphanglākra kho, ali samphangsa. Aja Jubilee ringphāmeiranu. Yonlabing apam ngatei kathāda, phuvākahai yonlabing, na apam ali pamli khalei matheimana. Nana pamda khalei mathānda okthuidalala. Na khipāshiwui naona, kachina rāi, Sorbungnaona. Na Varivarana ngachonda leila. Sokhami ramna kharā Sorbungnaona. Ngalei katonga ramna. Athei shirai makavāta ramna. Nali sāmikahai, vāmikahai Prohona shānkhuilaga okthui ngasangngai haoda, Varivarawui hina aja thingsāna. O Proholi ningshila, kaja a kaphāna, kaja awui leikashi khangachei mavaimana, leikashi kathang mavaimana. Varena somiranu. Matuimili kachungkha ningshimilei, Varivarana somikahai ramli, kala ithumli Varivarawui sokhami lungli ringkāngasaklaga, kala sokhami phungkhuilaga, kala ithumwui mirinli ram hiwui reikasang kala ram hiwui ningyāngkhaung kala ram hiwui sokhami ithum saikora vangna kala zatvākida khalei mirin hili ithumna pheikar hi Varivarali ngavapmida okthuikāya kala ningshimi katheiya mirin chiwui vang maisālāk eina matuimi kahai vang, matuimili kachungkha ningshihaira, ojālila Varivarana somiranu. Kala ithumwui arui ngachinwui program hi makupchaora mangka, ishiwui ajawui Jubilee wui committee li atam hunhunmingai. Ishiwui moderator na atam khami vang ningshi. Ishi hi thangthangwui service wui, kala hiwui ithumwui ningkashi pānglan kathā hi atam akhali sāakha atam khuilaora chieina thangthangwui chi kupsangman haosa da atam hi ngapai kakhuina. Ina kathei thākha ila zangda kasik la kasik haida, kasiningla kazang pokhaira, kasik la kakhang kajo. Rimeikapta, haokaphok seihā sākhami M Mayonmi, M Mayonmi, ana apam sungrālaga, ishiwui kashi pānglan kateobing hi kha rākhuimilu kaji hāng. Kakhaneli, masot khami seihā, Reverend Luiham Hungyong, Pastor, Shungri Baptist Church. Apam hi shok shok na. Bible pāmilu, Reni Keishing, Women Chairperson, Chungkha Baptist Church. Kala ningkashi seihā sāmiki kaji arui khanaowa, Ojā David Ramror, Associate Pastor, Teinem Baptist Church. Khanaowa sāda hiva atangva maningmana, kha situation na masākapai vang, ishiwui ex-pastor wui ngachaili, kachikathā naomayara naongalāva shimkhurli problem leihaokida service hi kuphailaga ram hi chihohailaga zatki kaji leidalei. Chiwui vang eina atam maningsālala, ana zathaoki kaji sāhaokida atam hi ali khami sālei. Khangateibing chiya next, khikha service li presentation chi tānaosa. Ithumwui ex-pastor sākasā Ojā Theingai chi na pamli shong kharā mi kacho. Ningshihai. Ishi chairman li ningshi ungshokdalei. Akhamawui ngathorwui service hi hunna khamishai eina theimige. Akhama ngathor pung 7 hi ishi haophokra kala hiwui unveilings of stone hi ishiwui church, ishiwui khangachā church li, Reverend Luisan Mangungna ana khuikāmira, kala ishiwui morning service wui orders bing hina leilei, choir seat na ishiwui Phungyar Neighbouring Church Fellowship ana china khuipamra kala ngasot khami laa leidalei, ngasot khami seihā hi Pastor Khamli Baptist Church khuikāmira, kala Bible pāmi Women Chairperson Ramsophung Baptist Church, paokaphā ishiwui Reverend Doctor Mathonmi Pasha ana khuikāmira, kala tuipong hina enlarged Daiten hi ana khuirāmira, kala ningshi laa kala ningshi seihā hi Pastor Phungyar Headquarter ana khuirāmira. Kala aja ngachee hina hiwui service hi hina khangazang sāhaira, kala ishiwui khangazang se, khangazang laa hina KKL number 241 hi katongana nganingkāngarumda sāngarumsa, kala hiwui seihā, kakup seihā hi Reverend David Ramror, Associate Pastor, Teinem Baptist Church na rākhuimiranu. Ithumwui vang ningkashi masotmida lei. Sorbung khawui awo ayibingna tangkhamangli okthuida, thingalungli khorumda khalei atamli, Varivarana awo ayibingli matakhak kahaiya sāchitheida, kahor shongfali thanungmida, aja naongarābingna zingkum atam shānlaga, zingkum 80 ungshungda, church wui kala ram hili leida khaleiya member saikorana athummang khamathān ringkaphā hi mashapmada, ringanaili leida khalei shimkhur athei asā, pastor, deacon kathānabing, kala TBCA luiramli leida khalei churches saikorali ngahotda, langmeida ram hiwui eina phushok kahaiya yorlabingli hozangda, Varivara hikathā khamathā, ringkaphā, nitrei samphang ngasakmida, Varivarana awui lumashan khami chiwui lungli nitrei hiwui welcome service chingri eina pokla kupchanglāk haira. Varivara service hili sharuk ngatei ngateida khuimi kahai saikorawui tunglila Varena mashok khami taisunglu. Matailāk eina nawui rao, Reverend Doctor Mathotmi Vasana, ithumli Varivara nawui tui thimeikhaimi kahai chiwui vangla ningshi. Saikorana khanā kāda, wuklung khamong shoda, nganākhuida, mirinli reikasang, hakkasang atamla ngasāranu. Varivara ithum sāki kaji welcome service wui ngarān ye hi hili kupsanghai. Saikorali Varivara, nawui kathara shimli rāda, nitrei hili sharuk rākakhuiwui ringkaphā, ningkhanganung saikorali saksāsangmilu. Langmeida, Avāva Varivarawui leikashi, Anaomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui ngachon khami, ngayur khami, saikorawui tungli arui kala khanao eina tangda leimichingranu. Amen. Amen.